Setiap musim semi di semak-semak di Amerika Utara bagian barat, seekor burung menghasilkan suara yang agak tidak biasa. Para pejantan ini mencoba menarik pasangan mereka di musim kawin. Namun, burung sage grouse ini tidak sendirian. Ada 70 atau lebih pejantan bertemu untuk melakukan salah satu ritual kawin yang paling luar biasa di seluruh Amerika Utara. Fakta mencengangkan dalam musim kawin ini adalah kebanyakan pejantan tidak pernah mendapatkan kesempatan untuk kawin. Hampir semua betina memilih hanya 1 atau 2 pejantan dominan di lembah tersebut setiap tahun. Sehingga pejantan yang lebih berpengalaman dalam urusan menarik perhatian betina ini akan meraih dan menguasai tempat-tempat strategis di tengah-tengah kelompok. Kemudian bergoyang-goyang dalam perjalanan mereka, dan permainan pun mulai berlangsung. Mereka akan menghisap segalon udara ke dalam kantong di dada mereka, menghela nafas, dan kemudian menghembuskan hingga 10 kali per menit. Bagi pejantan yang tidak dapat melakukan hal tersebut dengan cepat akan diusir dari pertunjukan tersebut. Namun, selanjutnya tergantung pada betina untuk memilih pejantan mereka. Betina yang menyaksikan akan datang ke lembah dan memulai pemeriksaannya. Para pejantan mungkin terlihat mendominasi, namun mereka tidak berdaya. Karena betinalah yang memegang kendali dalam memilih pasangannya. Walau mungkin bagi kita mereka terlihat sama, namun perbedaannya sangat jelas bagi para betina, dan mereka tahu apa yang mereka mau. Setelah ritual kawin ini, betina tidak membutuhkan lagi pejantan. Mereka akan membesarkan anak mereka sendiri tanpa bantuan dari pejantan. Sayangnya, hewan yang unik dan sekaligus menjadi ikonik negara bagian Amerika Utara ini di bawah ancaman. Dalam beberapa tahun terakhir, habitatnya telah mengecil. Dan di alam liar populasinya telah menurun 90 hingga 95% dan diperkirakan tinggal 500.000 ekor saja. Beberapa faktor penurunan populasi disebabkan pengembangan minyak dan gas, konversi pertanian dan perubahan iklim menjadi faktor utama penurunan spesies ini. Gangguan buatan manusia bisa menimbulkan malapetaka bagi ikon Amerika Utara ini dalam beberapa tahun ke depan.